Pini a-video abangke nanglitum hor arnam puthek ma? Dei, nanglitum hor arnam puthek ma? Neli pusitame thekthelang. Lasi to charlilo nang. Ilitum non la ove kimi atum jongsi, lasi ilitum nangli neli jongsi ilitum pangchengche ba kacharli pon charlile pulo tangte, mo la kevangjilang ove atum, ilitum pen ove akimi atum abangke ilitum kethekthe pen ta ako aber si dopo abang, pu abangsi neli mathadam. Pudam nang non ilitum arloso chevandetlo, ehem asor chevandetlo pulo tangte, ilitum abangke sarmar apun kedo nangji ke kenangsot. Lapen sarpi sarpo atum pen kachingki kachethan kacharlidun nangji abangke kenangsot. Lasi ilitum Karbi atum abangke nim rokom dokok, jutang jubat dokok, lasi neli kamathadam abangke laheihui ilitum jutang jubat nim rokom abangke chepavir nangne lapen chepangcho nangji pusi neli mathadam. Nangli jongsi, nangli ong pen ha konatne ahem chetonglok, mate ha bojar hithi along sitame chetonglok pulo tangte nanglitum chetongte ajir ding ulo pu pen chenglok, hor ibong chipi pen nanglitum kosonlo arnam kepupon? Lapen laso ahor nangliphan nang inglekok pen nangli kosonlo kepetongpon? Dei, ason do. Lasi ilitum laheihui abangke kamatha kapangcheng mate itum kacharli nangji kenangsot la. To, jongsi nanglitum bojar along chetonglok, lapen nangliphan hor ibong nangpikok pulo tangte, kosonlo nang arnam kepupi mate pele nang pu nang kosonlo terpo ha? Dei, laso abang la dolo si to. Ilitum kacharli nangji kenangsot. Neli ta thekthe, nonsi charlidunbomlang si la neli kechokche along an sitame nanglitum nangpakengdunpo pusi ningthelo. Dei. Jongsi nanglitum bojar along nangli ong pen chetonglok pulo tangte, itum a-ong abangke iphan e-arjupo. Tangte, to, hithi along kulat along, nampri chetong, nampru chetong, nangli, nilong saru pu, neliphan man peng pen nangchipi ahor mete pule, ran tini itum pele petong thu nang pupo. Dei, alai ong abang lasonsi nangpupo. Dei, to. To, tang, to. Itum thakdunpo mati dei. Lasi laso thakdundet pen aphi abang, arnam kipu abangke to. Arnam kipu ahut abangke kopulo pupo ke ho. To, hithi along kulat along, ilitum ta jo, ong saru, nihu saru pen itum ta, hithi along borwa along ta, seng kekun me, kengkam me, pilo pupo ho, jo, neli ta kethekthe do, lason son hadi, lasi ilitum pangcharli un nangjilang. Dei. Hithi along kulat along. An dampro kedam, ningke dampro kedam, ningke dampro kedam, ningke kengkun me kengkam me. Sa jo itum ta, hithi along seta kulat along seta. An chingki thu me, an chethan thu me. Lam chethan aling, kechethan aling, lam chedon, kechedon nangji dei arnam. Pinchat, pinthi, hoi, mai, lamki, lamphong, arvi, ar-e, saidak, saiphu nangji dei arnam. Pupo dei. Hithi kulat along chetong pulo tangte la-ansi arnam kipu abang ingtonkokpo dei. Pu lapen ahor abang junlong tanglo ba kachingki kachethan alam sitame alam chedon, kechedonpo. Dei. To. Jongsi itum aphong kaprek ha bang ahem si tonglo ba, laso angbong non la neli kipu abangke banghini vet. Banghini vet, ong pen ni. Ne ong pen ni ba nanglitum a-ong pen, nanglitum kachetong ahut laso arnam kipu nangji alam abangsi neli labang kipu la. Seta komatne jongsi ako bang kethom dokok ha, komatne Ingti Teron ba Inghi atum lapu jongsi bang kethom phli chetonglok pulo tangte laso angbong ta kacheter nangji ta do to, amo kaprek video la chethan thuna. Lasi pini abang la-an ington.